linda! ¿Cómo está? Qué bonito, qué bonito. ¿Qué tal, mi tía? Ahí está. Jovina Campos. Sí, está ahí, está ahí. Sí, está. ¿Cómo está?